Mông anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing mơnit anai kơ mơi hmâo ƀiă mơnit mông hăng tơlơi mơđung brơi kơ ană ƀôn sang plơi pla ta ƀuh kơ tơlơi rŭng răng, kơ tơlơi lŏn ala. Anŭn yơh ta ƀuh kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam mă mơ̆ng hơdră Tô Lâm ñu tŭ mă bruă ră anai. Hmâo mơ̆ ană ƀôn sang mơak, lĕ hmâo mơ̆ ană ƀôn sang hmâo tơlơi đĭ pia tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Anŭn yơh pơhmutu sa boh lŏn čar, tơdah kiăng lŏn čar anŭn lĕ đĭ pia. Ñu ruah mơnuih hiam klă thâo hluh, lĕ thâo pap, thâo luă gŭ tơlơi phiăn. Pơ tơdah sa boh lŏn čar ñu ƀu kiăng đĭ pia ôh, hiư̆m pă ñu ruah ƀing pơtô, ƀing mluk mgu, kiă kriê lŏn čar. Leh dơ̆ng lŏn čar anŭn ñu srai yơh. Tơlơi tlưh lŏn ala. Leh dơ̆ng rŭng lŏn čar, mơ̆ng pă ñu kơbiă, tơbiă mơ̆ng khua tơ ñu pô, pơthâo git gai. Lŏn čar či luč yơh. Anŭn mơi hmâo sa video brơi ih lăng, mơ̆ tlôn anai kơ tơlơi wơ̆t anai kơ tơlơi rup ană ƀôn sang. Yua kơ tơlơi lŏn ala, hăng tơlơi mơnuih hơdip ƀôn sang. Hơdră Tô Lâm ngă bruă, leh dơ̆ng ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn. Leh lu mơnuih ƀuah ur krao čŏk hia. Wơ̆t kơ thun tha mơdôn leh, tui nao pơ mơnŭk hma mơdê. Leh dơ̆ng kiăng lăng lŏn, anŭn lĕ lŏn, ñu lĕ lŏn, lŏn ƀu djơ̆ lŏn kơ ƀôn sang ôh. Lŏn kơ kơna mă kiă kriê leh. Anai ih lăng tlôn đut wa. Anŭn mơi brơi sat lăng tơlơi video anai. Anai. Anai, ƀuh yơh. Tui anai yă tha, pơhmuan pô tha, tui thâo, tui thâo biă. Thâo mĕt wa. Anai, tơdah Yuan ñu anai ƀiă. Nao pơ să. Djă anai čơng hră mơar ƀiă đôč, ƀu chấp nhận ôh. Lŏn thuộc công ty nhà nước, chính quyền đã bán cho công ty leh. Chúng tôi đã được giao đất này, chúng tôi không biết. Tôi chỉ biết là các ông công chức ở khu vực này. Các ông đang vào trong khu vực chúng tôi quản lý. Dọn công ty chúng tôi, các ông vào muốn chúng tôi ngoài có làm gì thì làm. Dọn công ty chúng tôi, không được vào trong khu vực này. Yă tha anŭn hmâo spăt pơkŭt leh. Yă tha stô thŭn kơ yă tha. Yă, anŭn să ƀu djơ̆ kơ. Đất của công ty, ví dụ đất của nhà nước ta, đất của người dân ta. Ui, ñu lĕ hiư̆m pă. Đất nước, người dân, phát triển người dân mới chỉ có anai hiư̆m pă anai. Kơ ta ƀuh lu ta kơ tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam či hră mơar đôč. Săp pơrơngiao ƀu djơ̆ tơlơi phiăn. Mơnuih ƀôn sang. Anh đi lại không anh? Đúng rồi, đúng rồi, mẹ anh có quyền, chứ anh không có quyền. Các anh không có quyền. Ră anai, ñu kơphê, ƀă, ră ču anai, lăng, lăng Yuan anai, rŭng răng. Đi lại chúng tôi quản lý, chúng tôi đòi ra. Vào các khu vực chúng tôi quản lý. Thông tin, lu cộng sản lĕ mơi cắt ghép, lĕ mơi xuyên tạc, bôi nhọ đảng. Anai lăng cái video anai, mơi bôi nhọ, mơi cắt ghép mơ̆. Anŭn lĕ yua người thật việc thật, tơlơi video, mơi hmâo cắt ghép. Ƀơi kơ ñu ngă, ƀơi ta. Tôi cũng không làm gì cả, tôi làm đúng công việc của chúng tôi. Xã giải quyết, sai phạm, bên nào bên đấy chịu. Ñu đom mĕt wa, yua dah âm thanh video anai lĕ ñu đom biă. Anŭn ta ƀuh lĕ, abih bang bruă hơdră hiư̆m pă. Lŏn ala, hmâo tŭ sui ôh. Ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam hlâo tơ ñu tlưh. Tlưh yua kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô. Lŏn, lŏn hma tê arăng ngă tŭm pluh thŭn laih, ƀôn sang anai. Hiư̆m pă công ty brŏ anai đôč nao mă hĭ lĕ lŏn, lŏn công ty yơh. Anŭn ană ƀôn sang ƀu kơdơ̆ng ƀu ôh, ôh, bruă ngă. Ƀă kơ lĕ yă tha anŭn wĕ. Djai kiăng hmâo bằng chứng lĕ tơpia yă tha. Brơi anai dŏ ƀơi lŏn anai yơh. Ruộng xương máu. Bà tự đi vào. Mang đom. Kiăng pia anai dŏ ƀơi lŏn tih tih. Pia yă tha. Yơh. Yuan anai. Arăng Yuan pô mơ̆n ƀai ƀuh yơh. Yơh, hrơi hơjan mơ̆n. Giờ trong gia đình không hòa thuận, không thống nhất được thì bạn đây là việc của gia đình, việc của gia đình. Bác, bác ơi. Cứ vào khu vực này là chúng tôi sẽ mời ra. Bây giờ chúng tôi đang làm theo quân sự, chúng tôi không cần thiết. Bây giờ chúng tôi đang làm Chúng tôi đang làm quân sự, chúng tôi tùy. Cái phải là cái nó phải nhẹ, là lập là cái đấy, đấy sẽ là Yă tha pơtô anai dŏ tơpă. Ok, bơni ayŏng adơi met wa plơi pla khăp ing ih sem lăng tơlơi video kơmơi mơđung hrơi anai kơ abih bang bruă yua kơ tơlơi lŏn ala sosial đôč ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi Yuan ñu tlưh hrơi anai pă ta ƀuh. Ră anai lĕ ană ƀôn sang kơ ñu pô djăp anih mă Bắc truh pơ Nam. Ƀu tŭ ư ôh hơdră kơ tơlơi khua phrâo anai, ông Tô Lâm ngă bruă laih dơ̆ng prai lŏn mơnuih ƀôn sang. Lu anih, lu tring, rŭng răng yua kơ tơlơi lŏn ala. Kơkuh bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi mơđung, hrơi anai lĕ jing hrơi juh, mơguah met wa ah, jing tlam mơi mơđung brơi ih ƀuh, mơi dŏ pơ anih pơ rơngiao, mơđung asăp, tơlơi yet lĕ.